Nyob zoo, hnub no peb yuav nyeem ib phau ntawv ua ke. Phau ntawv no muaj lub npe hu ua Tus poj qaib liab. Phau ntawv no yog sau los ntawm Xav Xam Xyooj, tus kos duab yog Xwm Txim Tsab. Nyob rau hauv phau ntawv no kuv yuav nyeem ua lus Hmoob Dawb los peb pib tau. Tus poj qaib liab. Tus sau yog Xav Xam Xyooj, tus kos duab yog Xwm Txim Tsab. Muaj ib hnub thaum lub caij ntuj sov, ib tug poj qaib liab nrhiav tau ib co noob nplej nplaum. Nws xav tias yuav muab cog, nws thiaj li mus nug nws cov phooj ywg seb leej twg kam koom tes pab nws. Poj qaib liab nug lawv hais tias, Leej twg yuav nrog kuv cog cov nplej no? Tus os teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv yuav mus da dej. Tus dev teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv tseem xav pw. Tus miv teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv tseem xav pw thiab. Poj qaib liab xav xav, ces nws tu tu siab vim nws cov phooj ywg tsis kam koom tes pab nws. Nws txawm hais rau nws tus kheej, Lawv tsis txawj xav ces kuv mam ua kuv ib leeg xwb. Poj qaib liab hais li, ces nws thiaj li nkaug qhov thiab cog cov noob nplej nplaum ntawd nws ib leeg lawm. Tsis ntev, cov nplej tuaj kaus, tiam sis daim teb nplej fab fab. Poj qaib liab thiaj li nug seb nws cov phooj ywg puas kam koom tes nrog nws nthua nroj. Leej twg yuav pab kuv nthua nroj? Tus os thiab tus dev teb tias, Wb pab tsis tau, wb tseem yuav mus da dej. Tus miv teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv tseem xuav kauv. Lawv tsis txawj xav ces kuv mam ua kuv ib leeg xwb, tus poj qaib liab hais li. Ces nws thiaj li nthua nroj nws ib leeg lawm. Nws ke nthua ke xav txog nws cov phooj ywg tias vim li cas lawv tsis muaj kev sib hlub thiab kev sib pab li. Tsis ntev xwb cov nplej txhawv thiab siav tuaj, poj qaib liab yuav tau mus hlais coj los ziab. Nws thiaj li nug seb nws cov phooj ywg puas kam koom tes pab nws. Leej twg yuav pab kuv hlais cov nplej no? Tus miv teb tias, Tsis yog kuv, kuv tseem tab tom qwv nplooj. Tus os teb tias, Tsis yog kuv, kuv tseem ua si. Tus dev teb tias, Tsis yog kuv, kuv tseem ua si thiab. Lawv tsis txawj xav ces kuv mam ua kuv xwb, poj qaib liab hais li. Ces nws thiaj li ua siab ntev hlais nplej nws ib leeg lawm. Nws ke hlais ke rov xav txog nws cov phooj ywg tias vim li cas lawv tsis muaj kev sib hlub thiab kev sib pab li. Thaum poj qaib liab hlais nplej tag, nws muab cov nplej coj mus ziab, ces nws mam muab coj los ntaus thiab tuav ua txhuv. Poj qaib liab rov qab nug seb tus phooj ywg twg kam koom tes pab nws tuav cos. Leej twg yuav pab kuv tuav cos? Tus miv teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv tseem ua si nrog cov xov no. Tus dev teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv tseem pw tsaug zog. Tus os teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv tseem xaws paj ntaub. Lawv tsis txawj xav ces kuv mam li ua kuv xwb, poj qaib liab hais li. Ces nws thiaj li muab cov nplej coj mus tso rau lub cos thiab tuav nws ib leeg lawm. Nws ke tuav ke yws rau nws tus kheej tias lawv tsis txawj xav thiab tsis yog phooj ywg zoo rau nws, vim lawv tsis muaj kev sib koom tes thiab kev sib pab. Tom qab poj qaib liab tuav cos tag, nws sau cov txhuv los rau lub vab tshaus thiab muab tsoov. Nws muab tsoov tag ces nws txawm muab cov txhuv zawv thiab tsau dej ib hmo. Tag kis sawv ntxov poj qaib liab sawv los cub mov es yuav muab tuav ua ncuav. Nws rov nug seb nws cov phooj ywg puas kam koom tes pab nws. Leej twg yuav pab kuv cub cov txhuv nplaum no? Tus miv teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv tseem ntxov heev li, kuv tsis kam sawv. Tus dev teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv tseem pw tsaug zog. Tus os teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv tseem pw tsaug zog thiab. Lawv tsis txawj xav ces kuv mam li ua kuv ib leeg xwb. Tus poj qaib liab hais li. Ces nws thiaj li muab cov txhuv nplaum los cub nws ib leeg lawm. Nws kev cub kev xav rau nws tus kheej tias ua cas nws nug npaum li cas los lawv tsis muaj ib tug uas yuav kam pab nws li. Qhov ntawd ua rau nws tu siab heev li. Thaum cov mov nplaum ntawd pib tuaj lawm, poj qaib liab npaj tau lub dab tuav ncuav. Nws nug nws cov phooj ywg seb leej twg yuav koom tes pab nws tuav ncuav. Leej twg yuav nrog kuv tuav ncuav? Tus dev teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv tsis muaj zog. Tus miv teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv tseem nqa dej. Tus os teb tias, Kuv pab tsis tau, kuv tsis muaj zog thiab. Lawv tsis txawj xav ces kuv mam li ua kuv ib leeg xwb, tus poj qaib liab hais li. Ces nws thiaj li nthos nkaus rab rauj tuav ncuav thiab ua siab ntev tuav ncuav nws ib leeg lawm. Poj qaib liab tuav ncuav tag, ces nws nug nws cov phooj ywg tias, Leej twg yuav koom tes pab kuv puab ncuav? Tus miv, tus dev thiab tus os teb tias, Peb pab tsis tau, ncuav nplaum nplaum tes li. Lawv tsis txawj xav ces kuv mam li ua kuv ib leeg xwb, poj qaib liab hais li. Ces nws thiaj li zaum tsaws puab ncuav thiab muab nplooj tsawb los qhwv cov ncuav nws ib leeg lawm. Nws kev puab kev qhwv, nws xav rau nws tus kheej tias tej zaum lawv yeej tsis hlub nws, vim lawv yeej tawv tsis kam koom tes pab nws kiag li. Poj qaib liab khwv khwv ib hnub tsaus ntuj nkaus. Thaum nws puab ncuav tag, nws thiaj li muab coj los ci noj ua hmo. Thaum cov ncuav siav ua rau cov pa tsw qab tawm rau nraum zoov, cov phooj ywg hnov tsw qab ntxiag ua rau lawv los zom zaws los xauj seb dab tsi tsw qab ua luaj li. Poj qaib liab thau cov ncuav tawm los qhov cub los, nws ua tau ib taig suab thaj los ntsw thiab. Poj qaib liab nug nws cov phooj ywg hais tias, Leej twg yuav nrog kuv noj cov ncuav no? Tus os teb tias, Kuv pab tau, kuv tab tom tshaib tshaib plab. Tus dev teb tias, Kuv pab tau, kuv tab tom tshaib tshaib plab thiab. Tus miv teb tias, Kuv pab tau, kuv tab tom tshaib tshaib plab thiab. Tsis tau, kuv tsis pub nej noj, nej twb tsis txawj xav kiag li. Nej pom tias kuv khwv npaum no los nej twb tsis hlub kuv li. Nej tsis koom tes pab kuv ua dab tsi li. Kuv yog tus cog noob nplej nplaum, kuv yog tus nthua nroj, kuv yog tus hlais nplej, kuv yog tus tuav cos, kuv yog tus tsoov txhuv, kuv yog tus cub mov, kuv yog tus tuav ncuav, kuv yog tus puab ncuav. Kuv yog tus siv dag zog thiab siv sij hawm los ci cov ncuav no, ces zaum no kuv yuav noj cov ncuav no kuv ib leeg xwb. Poj qaib liab muab nws daim ncuav ci tau ces nws muab ntsws rau cov suab thaj thiab noj zoo siab hlo. Lawv tsuas ntsia nws noj qaub ncaug nrog zig xwb. Poj qaib liab luag luag, ces nws txawm hais, Yog kuv tsis txawj xav li nej, ces kuv twb tsis pub nej noj. Tiam sis kuv lub siab tsis kheev ua li ntawd, kuv dag nej xwb, los peb noj ua ke thiaj li qab. Ces zaj dab neeg nws los xaus li no lawm xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.